proclaiming God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio, 88.5 FM. Adto di tuloy eleksyon tayo ti daytoy kadi biag ko ket pod na napateg. Ket nagpatingga tayo kakabsat iti adal tayo nga ti makalima ket pinarso kadi ti Dios ti Diablo ket itultuloy tayo kakabsat. Ti eleksyon tayo data. Apan tayo ti makainam. Ngumsakpe nga itultuloy kakabsat. Kablaawang kay wampay. Ti amin agdingdingag dito Adventist World Radio 88.5 Ilocosur. Kaya sakpay at patuloy tayo kapsat, kararag tayo man pa'y basit. Nayat kin patig nga Diyos, amami nga nalingitan, agyaman kam kingkay dito nga oras. Tato'y apo nga waragawag mi dito sasawm, panangadal mi dito dito nga sasawm ko, sapi ko matamangted, namnama kinsirib, panunod itong galmay sa. Ting kastamot o Diyos, ti panakamu dito sasawm, nga so ti pagbiyagan mi. At itunggal may sakit, may pasagupsap ko kinkwada da kita panpanunod kinkaungan di puspuso da o Diyos. Tapno ti kasta agmatalagta. Tulungan na kamo Diyos. At sa sapet na pakalaman ni Diyos pasal mi. Kinagan na po mga Isus. Amen. Batay ti kakabsat iti makainam. Number 6. Apay ani Lucifer dahitoy naparso ang awan pagkurkurangan na nga anghel ket nagbasol. Mabasa kakabsat ti Isaiah chapter 14 versikulo 12 hingga 14. Kasto ti makuna. Anyan ti pannakatnag mo nanipod langit o bagak nga anak ti bigat. Anyan ti kiltay mo anay padaga. Ket tinunam itapusom agpangato-akto sa dilangit. Ibayog kunto ti trunok itingato dagiti bitbit 20 Diyos. Ipadpad kunto ti bagi ken kangatuan. Dahito nga anghel nagbalin a Diablo. Ket tirugina ket maawag a Lucifer. Kahit nasa awen ket between iti aldaw. Wenno may nga aglaw-lawag. Iti puso dahito ng anghel, ket ti kinatangsit ken ambisyon, ket nang rugi nga lain da iti lugar ti devotion. Iti bini ti kinatangsit, ket nagtubo ken dimakkel, nagbalin a panagkalikagom, nga agawin na ti lugar ti Diyos. Ni Lucifer ket nagbalin at nagtrabaho, a permit tapno mapasurot na dagiti dadduma, ay nalangitan ng anghel. Nalaka panunutin ani Satanas ket irikrikyar na ati Diyos ket addabanag nga ilimlimid da kadakwada. Ken tinasantuan alintag ket nakaro unay ti panagi pawil na. Ken ti Diyos ket may saasaan ang managtaraken nga agituray. Pinirdina iti may sa kababalin na ket mangipalawag kin mangipakita no anya ti ayat. Kasano ang naresolba dahito ariri ijay langit. Ti pusom ti mangsit gapu ti imnas mo. Inpurwak ka iti daga, inkabil ka ti sangwan na giti ari. Tapno makita da ka kuma, mabasa ti Ezekiel 28:17. Yan kastama tituloy na ito ay Apokalipsis 12:4 hingga 7:9. Ti kinatangsit tinang baliw dito ay pangulwen na ito anghel nagbalin a Diablo win Satanas. Ket tapno mataginayon iti talna ken panagtutunos iti langit.
Iso ken dagiti may katlo a bilang dagiti anghel iti langit asimur kinkwana a nagrebelde. Ket masapol a mapagtalaw. Makapito kakabsat. Sino ti nagresponsable iti basol? Apay ati Diyos ket saan na pinarswa dagiti tao asaan a mabalin nga agbasol. No kasdya ko iti naramid na awan ko mati parikot iti basol dito lubong tayo. Ngam ti Diyos ket kalikaguman na adagiti tattao ket maddaan ti relasyon anapudno iti kay papanan na. Iso a pinarswa ti Diyos ti tao iti bukod na ladawan. Mabasa kabsat ti Genesis 1:27. Kahit asauan dahito ket waya-waya tayo ken responsable. Mabalin tayo ti agdesisyon nga aiten tayo ti Diyos wenno talikuran tayo iso. Inikkan ti Diyos dagiti anghel ken dagiti tao iti tunggal kapututan iti na espirituan a kababalin ken ti kapasidad nga agarami ti pudno a panagpili. Agpili kayo itang aldaw no siya sino ti pagserbian tayo. Mabasa ti Joshua 24:15. Kinari ti Diyos ti tao a pinarswa ti ladawan na pilyenda iti agaramid ti nalintag. Agsipod ta pan nakabalinda nga agrason ket agibagbagada kadakwada ati dalan ti Diyos iti kaimbagan. Ken tapno taligudan na iti dakes kapo ati pan nakabalinda nga agrason ket mangpatigmaan kadakwada laban kadagiti resulta iti panagsukir ken iti basol. Dagiti lang si bibiyag nga daan ti pannakabalin nga agpanunot ken agpili iti makapadas iti pudno nga ayat. Kalikagom unay ti Diyos iti mang parswa ti tattao ang mabalinda maawatan ken pagyamanan ti kababalin na. Siwawaya sumungbat ken kuana si ayat ken mapno dati ayat agpaay kadagiti dadduma. Kalikagom unay ti Diyos nga ibingay ti ayat na nga iso ti nagduyos nga innala na iti dakkel a piggad a panang parswa. Kada agitay anghel kinta tao nga addaan iti pannakabalin agpili. Ammun ati posible nga iti umaysa nga aldaw ket maysa kadagiti pinarswa nga anghel wenno tao ket pilyen na ti saan niya agserbi kenkuana. Ti diablo ket iso ti kaunaan at parswa dito intiro asang sangalubungan. Anaarami dito nakabutbuteng a panagpili. Ti trahedya iti basol ket nang rugi kenkuana. Mabasa kabsa ti Juan 8 versikulo 44 ken umunang Juan kapitulo 3:8. Ti cross ti makawalo kakabsat ket ti cross iti mga nangaramid a posible ti pannakadadaal ti basol. Apay asaan a dinadaal ti Diyos ni Lucifer. Sakbay ti sakit na abasol ket nagdiwaras. Kinarit ni Lucifer ti kinapatas ti gobyerno ti Diyos. Nagsarita iso na iti kinaulbod ay may papan iti Diyos. No pinatay adagos ti Diyos ni Lucifer, mabalin adagiti anghel ket irunogyanda iti nagserbi kenkuana. Kaputi buteng imbes nga ang kaputi ayat. Inabak kumadato apanggep ti Diyos apanang parswa kadagiti pinarswana asibibiyag amaykan iti pannakabalin niya agpili ti rugina. Kasatno apudno maamuan ti maysa a tao at ti dalan ti Diyos ket iso ti kaimbagan. Inikkan ti Diyos ni Satanas iti tsansa tapno ipalawag na iti pinili na sistema. Iso nga inikkan iso ti gundaway nga solusyugan na ni Adan kini Eva. Dahito a planeta ti nagbalin a lugar apan
pang subukan at ikababalin ni Satanas ken ti lawang. Iti pagaryan na ket maidilig iti kababalin ti Diyos. Ken ti lawang ti pagaryan na. Sino ti nalintag? Sino ti mapagtalkan tayo iti udina? Nalaing una yung mga lilaw ni Satanas. Anangibos at iti atidog at tiyempo tapno iti tao dito'y alubong ket saan naanay da ang makumbinsi. No kasano apod no kadadaal iti alternatibo a pinili ni Satanas. Ngam iti tao tanoy na iti tunggal may sakit makita da at ibayad ti basol ket iso ni patay. Ket ti sagot ti Diyos ket iso ti biag ngagnanayon king Kristo Jesus nga po tayo. Mabasa kap sa ti Roma 6:23. Ti tunggal tao dito'y lubong ket makitunos danto o Apo Diyos aman nakabalin amin nalintag kin napudno dagiti daldalan mo sika ari dagiti kadagiti panpanawon ta iso amin dagiti pagpagarian umay danto ket agdayday danto iti sangwanam ta dagiti aramid mo nalintag may parangarang da. Mabasa ka sa ti Apokalipsis 15 versikulo 3 hingga 4. Kalpasan at itunggal masakit maawatan da iti makapapatay ak kababalin ti basol ken ti makadadal alawang iti filosofya ni Satanas. Ket mabalinin adadaelen ti Dios si Satanas ken ti basol. Iraman namit adadaelen na kita natangken ti ulo da alumablaban iti parabor na ken kumpit da iti pinili ni Satanas. Iti Diyos ket garteman na unay risuten ti parikot ti basol ken ti panagsagaba kas ti panagayat tayo nga arimiden da itoy. Ngem isukit agururay ingganay ti maramid na dati a permanente ken ingganay ti tiyempo ang mataginayon a pareho ti siwawaya apano tayo ken malapudan na ididakes tapno sa aning yagparang manen. Inkari ti Diyos adadaolen na ti basol iti agnanayon babaon ti pananglinis na kadagiti langit ken dito'y daga iti apoy. Ngem ti aldaw ti apo umayto akas laman nanakaw. Aldaw adagiti lang langit aglabas danto abuyugan ti dakkel adaranodor ket dagiti elemento mawarwara danto babaoy ti sumsumged apudot. Timet daga ken dagiti aramid nga adda ken kuana mauram danto. Ngem kas mayanor ti karina datayo orayen tayo dagiti babbaro alang langit ken iti maysa nga daga abaro suda pagtaengan ti kinalinteg. Mabasa ka sa 2 Pedro Kapitulo 3 versikulo 10 hingga 13. Saanin na kaanuman adadaolen ti basol dito'y lubong dagiti nasam abong ti basol ket tumakderda analawag unay a makita ati panang sukir kini Apo Diyos ket asla nakararyek iti agnanayon. Anya tinangaramid a posibility pan nakadadal ti Diablo ken ti basol iti kamaudyanan na. Iti kasta agsipod tadagiti anak makiraman da iti lasag ken dara astamet ken kuana makiraman kadakwada tapno kaputi patay ukawin na dayjay addaan pan nakabalain ipatay. Kahit ko asa uwen ti Diablo ken tapno malukatan na dagijay agapu iti buteng ti papatay ti bayat amin na panagbiagda adda daapad adipen. Mabasa kapsa ti Hebreo 2 versikulo 14 hingga 15. Ijay krus dagiti anghel ken dagiti saan na nagbasol lublubong ket nakita da ni Satanas no niya talaga may sa mga lilaw, may sa na ulbod, may sa a kriminal,
Ijaket impakita na ti pudno a kababalin na. Babaon ti panang papilit na. Kadagiti tao ti intero asa nga lubungan. Ket nakita dano kasano nga awan kwenta na. Ken kasano karanggas a pudno ti basol. Ti krus ket nan anay. Nga imbuyang-yang dagiti motibo ni Satanas. Ket inton dadaolin ti Diyos ti Satanas ken dagiti agtultuloy iti basol. Amin ket bigbigan dento ati Diyos ket nalinteg. Ti nakatay ni Jesus ijay cross ket inruar na apudno nga intensyon ni Satanas iti sangwanan dagiti amin a parswa. Abasa kabsat ti Juan 12:31 ken gana 32. Kastamit ati krus ket impakita na no sino at talagat ni Kristo. Isu ti mangisalakan ti lubong, ijay Golgota, ti pannakabalin ti ayat, ket tumakdiranan anay abali alaban iti panagayat ti turay. Ti krus ket mangibangon nga awan ti panagduadua, at ti managsakripisyo nga ayat, iti nang parigta iti Diyos. Iti amin na panakisangon na kini Satanas. Iti basol ken kadagiti managbasol a lalaki ken babae. Ijay cross tinalawag a panangipakita ni Kristo iti awan kondisyon ng ayat ti Diyos. Ket iso iti napigsa ng parmak iti diablo. Ti gubat a may papan iti no asino ti aggituray dito ilubong ket nalpasen. Ni Kristo wenno ni Satanas. Ket ti krus tinang lipas dito iti amin na panawon. Masapol ani Kristo ijay rabaw iti amin. Makadiskubre ka diti relasyon ken ni Kristo ang mangisalakan anatay. Tapno ipakamuna iti saan a maparisan. Ken saan nyagbalbaling ayat na. Kasapno ti pariknam maipapan dito nga may sa nga imay dito lubong tayo. Akas may sa atao ken natay iti lugar mo. Tapno isalakan na ka, manipod ka na iti bunga ti basol. Mabaling ka diti agdumog ita ken pagyamanan ni Jesus. Ket samo dawatid ken kuha na nga iso ket sumrekin ka ken idalan na deta biag mo. Nayatin manangasi ka Diyos, agyamang kapiting katagiti adal ngayon payo mo tata. Iti sapay amin nga dumdungog kumakit maawatan da, nagiti sasam Diyos ay sitipod no. Sika ti mangituray ti rabaw ti daga, babaan ti anak mo ni Yesu Kristo. Kahit parmagam kumati basol. Tak, Diyos, inayat na kami, oray naman nagbasol kami. Ngam sika o Diyos ti kaligagungan mi, ipaay mi win iyawat mi ti karwa mi gapukin ka. Kinti anak mo ni Yesu Kristo. Si kamot apot, ipagserb-serbian mi awan sa bali. Tas sika tinalintag kinapudno. Tagiti daldalan mo o Diyos, so kumati masurot mi. Sika ko maapot, ipagserserbi mi kang kanayon. Kinkastamet o Diyos, pakawalamet, nagiti basbasal mi, kinpagkurukurangan mi. Tadagiti tidawat mi dinagan pa mo Jesus. Amen. Anak kina kapsatyo ni Brother Rolando E. Serbanya iti Dardarat Church.